Amoyo kadi nga iti kamambantayan ti Ifugao, karayan ti agbalbalin nga entablado dagiti agbabalubal tunggal ipatong palda ti Maysa a Festival. Anya nga tadaytoy, amuyan kanidayan Monica Tukay. Na isang sangayan ang panagrambak iti Maysa nga ili, na idumduma ang maris, ken ikkis ti kultura. Daytoy ti Punok Festival iti hungdoan Ifugao. Ngam, amoy kaditi kay papanan ti balikas a punnook. Daytoy ket kay papanan na ti literal at tag of war. Wano pa nagginuyod iti tenga ti karayan, nagiddanan ti panagyaman kalpasan ti panagani. Balikas dagiti na insigudan nga umili at tuwali. Na isang sangayan daytoy at tradisyon kalpasan ti panagani dagiti komunidad ti tuwali Ifugao, iti kagimungan ti hapaw, baang, nangulunan iti hungduan Ifugao. Agaw imatang tinamaris a cultural attires dagiti Ifugao. Tunggal Punok Festival, arig na, limabaga ti karayan iti kaado dagiti umili a makipaspasat iti daytoy. Tanda daytoy analpasan ti panagapit iti pagay, ken formal amang isera iti maaw-awagan kas Maysa nga huwaw. Wano agricultural cycle, bayat nga ipasimudaag na ti panangrugi ti baro. Ti punok ket selebrasyon ti panagyaman, panagkaykaysa ti komunidad, kinamnama iti sabalipay a nadurduras a panagapit. Nabiyagmanan ti Nasawa Festival iti taon 1997, babaan iti panagbibinadang dakidlat tahimik, ken hapaw sculptor Lopez na Uyok. Kenay kitikit ti Nasawa tradisyon, iti UNESCO's Representative List of the Intangible Cultural Heritage of Humanity, iti 2015. Mangrugi ti ritual no ti dumupag, wano ti aking kukwa iti kalawaan a rice-producing terraced land, kati announce nan ti panang kompleto ti panagapit. Kalpasan iti dayta, mangrugi matan ti procession ken chanting dagiti umili, paapan iti karayan. Apay kadi ati aktibidad iti Nasawa Festibidad ket may saysayang kat iti karayan. Ti aktual a panagpunok ket mapasamak iti nunhipukana. Ti convergence area ti Hapaw River no sa dinno ditoy nga agtitipon dagiti komunidad iti Hapaw, Baang, ken Nunguluna. Kabayatan ti ritual dagiti makibasat ket agusar iti wooden implement a maawagan kas pakid a may sabit ken guyudan ti figure a naaramid iti bundled rice stalks a maawagan kas kinaag wenno tinaggo. Ti panangabak ti kagimungan ket mangisim simbolo iti namnama nga ad-adu ti apit da iti masakbayan a panagtalon. Ti panaglepas ti ritual ti ceremonial figure ken dumapay a ritual objects ket may palubos iti karayan. Ti karayan ket mangkon konektar kadagiti kagimungan a simbolo ti kalepas a panagapit ken tinamnama iti baro a rikos ti panagtalon. Karaman pay ti upahan diyaya. Daytoy ti tradisyonal a panagtengel ti anges kabayatan a nakarareb iti karayan. Ken ti dupak ti tradisyonal a river wrestling match a pakakitaan iti kinataraki, bigsa ken teknik dagiti nabibiskeg a lalaki. Ti karayan ket napatag iti biag dagiti umili. Ditoy nga agtaod ti kaaduan a pagbiagan iti komunidad. Mangipaay iti biag kadagiti taraon ken mula. Ita, agtultuloy ti punok amang tipon kadagiti umili ken bisita ijay hungduan. Amang taginayon a sibibiyag ti maysa a kultural nga aramid, anaunag iti panakaisilpuna kadagiti rice terrace, agrikultura, komunidad, ken aglawlaw ti Ifugao. Ita, amuyon, barong aldaw, barong adan.